Ciao a tutti ragazzi, sono di me e benvenuti nel quarto episodio di Gang Beasts insieme ad Alberto Emanuele Su livello The Wheel E io sono già morto Sì, non ti ho neanche visto morto Comunque, oddio Che cavolo succede? Io sono il pollo verde e come sempre Che ora è morto? Vedi sono già morto Ma davvero? Mi è spaccato il pavimento Oddio faccio spike Questa volta vinco eh, porca puttà Tu credi? Sto fredendo spoiler Non ci credo più, basta Sto fredendo spoiler Pezzi di mongolia Pezzi di mongolia Guardali a ballare, cazzo balli Sono qui a penzolare Cazzo penzoli Ma che cazzo No, odio questo Parti di pavimento Lo sapevo No, le sapevo mobili Se ci stavano tipo le testi giganti non si strapassavano È vero Dai Ora gioco sul serio Sono sul mio posto No, di nuovo No, ma di nuovo Motherfucker bitch Motherfucker bitch Oh, sono Di nuovo Motherfucker bitch Dove vai? Dove vai? Sto cazzo avvocato Muori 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 pezzo di merda Oh Grazie Ma grazie Prego No, ora non mi devi vicino Te l'ho levato Te l'ho levato Te l'ho levato Te l'ho levato Te l'ho spastato No, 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 no Bastardo Ci merita la giusta punizione Infedele Ma male su questo non c'è Spumile Io aspetto sempre che muori tutti Che stronzo Come fa lui La sua strategia Quanto cazzo fai? Dove vuol dire che sono già morto Eccolo Io dove sono Oh, che panciata Guarda me lo piglio al volo L'ho preso al volo L'ho preso al volo ragazzi Sono turtle man Ma che cazzo fa Basta, basta Oddio Aspetta la c'è la motosic Come cazzo Super man Ora fa lui la mia strategia Ora fa lui Non fa niente No, stavo aspettando il momento giusto Che scende Iron man Iron man Ciao Ciao Emma Oh, scendi questo Oh, bastardo Ciao Emma Ciao Dima Come va? Parate mori Ma cade Bucca bucca Madonna Qua è un background Cade così Guardalo No Ma to' la suicida del cazzo Ma ti fai lasciarmi C'è a moglie da me Eppure C'è più Vista bene Ce l'hai uguale a me Basta, tu fai 6 E di macina 5 Dove non so Perché hai abbassato il problema Non l'ho abbassato il problema Eccolo Emanuele La soffre il camper Io lo sto facendo il camper Speri qui Stronzo Madonna Stamore Oddio mi sei incazzato Mi sei bloccato Oh il mio Giù Stronzo Giù Muore a meno 6,6,4 Noi siamo 6,6,6 Grazie Grazie Prego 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 Tu non sei Dio Eh no Non vengo a prenderti Come hai usato Come hai usato Sono svenuto Anch'io L'ho preso Che stronzo Tanto c'ho a meno vite Eh bastardo Bella scusa Pezzo di merda No tu vieni qui adesso No non l'ho preso Perché te ce l'ha come Ti ho fatto vincere Su di show Dove sei solo ringraziato Vieni qui No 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 Non voglio andare a scuola Sono bloccato Non voglio andare a scuola Non voglio andare a scuola Vieni la fara Sono bloccato Che cazzo Che cazzo c'ho Ragazzi Gli sei bloccato il piede Non mi uccidete Andiamo a stuprarlo No no Dai andiamo a stuprarlo No no Non mi uccidete No No vi siete dei stronzi Stupriamolo No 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 vi siete dei stronzi No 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 Dai a vettete il cazzo Dai stupriamolo Oh merda Hai butto la via Eh, ma così non posso morire Che stronzo No, tanto spacchiamo il pavimento Dai, spacchiamo il pavimento Non ci pittiamo Saltiamo, saltiamo Dai, saltiamo Che pezzi di merda Non si spacca Non si spacca No, ma si spacca Ma vedi Con la testa Dai, spaccati il pavimento Sì, ma non vorrei morire insieme a lui Non si spacca tanto, Albi No, si deve spaccare Se una sera ho già spaccato Stronzo E morire Sì, l'abbiamo fatto sci Vai, vai, vai No, preferirei resta lì Buttiamolo, buttiamo Oh, non si ripiglia più Oh, cazzo Cazzo, vai, cazzo Non si ripiglia La Trinità vince Oh, ha due vite Come ho detto io Vai, vaffanculo C'ho due vite No, non voglio morire Se no, poi, voi Da soli Fate i pazzi Mi sei incastrato il braccio Vaffanculo Sì, ora siamo a fare Mi ha fottuto braccio Ma così non puoi morire No Oh, mi hai tirato una cosa Mi schiena, madonna Oh, stima, questa è sfiga, eh Eh, sì, questa qua è violenza Buttalo Succida Questa violenza Bravo Questa è sparta A me non ho niente Siamo Oh, ha una vita Appunto Succida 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 In altra volta A me non siamo Pari E lui è perso Sì, vaffanculo No, non voglio morire Perché se no Poi hai fatto i pazzi Da soli Eh, guardalo Guardalo No, è Spider-Man Spider-Man Che mi piglia? Che mi piglia? Aspetta Non mi prenderete mai Io sto al sicuro, vai Sì, ma che pezzo di merda Che lo piglia adesso? Sto cazzo Mi piglia Guardalo Grande Grande No, non ci ho lasciato Dove sono? Sono tornato in niente Sono al sicuro qui No, ma sei stronzo Vieni qua a combattere Col cazzo Poi diceva a me Eh, sì Vabbè, fa botte Botte, stronze Sono svenuto Non ne approfittare Bastardo Ma proprio alla fine Madonna No Zio Paterone No Ora vince l'Alberto Ma no Dai, così no Ha fatto lesionismo questo Che cazzo fai? Dov'è? No, eh Sempre così Non voglio morire Dai, ma ora fa Fa come me No, io faccio Spider-Man Punto bastardo No Senza di me è noioso Albi, vieni a uccidermi Ah, mi sei lì Ah, perché? Ah, Gesù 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 Ma che cazzo Ma che cazzo Stai delle minchie Stai facendo Spider-Man Spider-Man Vieni, uccidimi Lo sapevo Ci avevo scoperto L'hai fatto opposto Bastardo Lo sapevo La sua strategia Vieni, vieni a uccidermi Dai, vuoi? Ah, io non ci sono Va, fa culo Lo sapevo Eccolo, eccolo Eccolo Tu stai zitto Pregiudicatori Lo dico a Killiam Ho chiesto a Killiam Si, Killiam è un bravo ragazzo Che fa gli due sui Ha più iscritti di me Che è bravo E tipo, Paolo Non scherza Si, non scherza Lui è molto bravo Lui C'è Big Money C'è la partnership Anche lui C'è tipo, due donne A fianco Fanno i video C'è C'hanno delle tette Madonna Cazzo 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 Dice Non è vero Tipo, Paolo Non scherza A coglione Che Le picchiate o no Madonna Eh, lui che fa il camperone Abbiamo già registrato un casino Madonna, cara Eh, sto cazzo Di pigliati Avvocato Eccolo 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 Ma come si fa? Che cazzo L'ho fatto un cazzo Stronzo Moro Moro, moro No, non vuoi morore No, no Quanto cazzo abbiamo registrato Il quarto episodio Questo Mi sono ricastrato Sì, a me non ho perduto No, non mi sono ricastrato Vai giù Cadi Stronzo No Perché deve vincere sempre lui Manuele Perdi Questo non cambia Hai perso prima Va bene Questo livello lo facciamo nel prossimo video Vero? Quindi ciao a tutti Ci vediamo nel prossimo video Ciao a tutti Grazie.